Sabally, Commando Sabally, a la boo UDP ka taa NPP, ate youths bondi noo la UDP ka i samba NPP. A te ke noo la. Hani muŋ title le diita a la nuŋ kunuŋ. Commando, Gambian Pen, youthsolu la ɲaatonkoo, a youth mobilizer. Hani a tara ate le mu UDP la youth mobilizer ti kunuŋ, a too diyaata ɲaa wo ɲaa, a ye londoo soto ɲaa wo ɲaa, youthsolu ye a respect ɲaa wo ɲaa, niŋ a naata politikoo la connectionoo la, a la move ka bo UDP ka taa NPP, a te feŋ bondi noo la UDP ka a samba NPP. A te ke noo la. Saayiŋ a keta wulu ɲintaŋo le ti. You know why? Because Sabally a ɲanta youthsolu bondi noo la ɲaamiŋ UDP ka i samba NPP, it's only one way. Niŋ a niŋ UDP janjanta, fitinoo wulita i teema. Wo taamoo le mu, minnu be sondiŋ a la kabiriŋ a be UDP, niŋ a bita a la, a niŋ doolu bi taa ɲoo la. Because, you know, i la janjaŋo le be munuŋ na doolu fee ko i ye a tooɲee le. Doolu be a fo la noo i maŋ a tooɲee. So, minnu be sondiŋ ɲiŋ na ko niŋ a niŋ UDP dunta ɲoo la, UDP le ye a tooɲee, niŋ a bita a la, a niŋ doolu bi taa la le. But violence maŋ soto a niŋ UDP teema. Kabiriŋ a ka taa, koloŋ kenseŋo le taata. Anduŋ a te kuma fo noo la kampeeɲoo kono, moo ye bo naŋ UDP ka soŋ a ma ka taa NPP. N maŋ a loŋ fo ali ye a understand n lafita daameŋ analyse la. Jamaa baa si a understand noo le, bari a be koleyaa la jamaa baa bulu le. Sabally be minnu soto noo la ka i samba UDP, maybe tumandoo a la family member, maybe a la saatee kiliŋ ɲoolu, or maybe tumandoo youthsolu minnu ye a loŋ i maŋ tara politique kuwo to baake, i ye a loŋ niŋ moo ye politique kuwo loŋ baake, politicianoo la performance, i be a la kummaayaa je la wolu to, i be a la barakantaŋyaa je la wolu to. Bari minnu maŋ interest politique kuwo la baake, maybe tumandoo wolu te a loŋ na Sabally a la baluwo be ɲaadii le politikoo kono. So wo moolu minnu be lamforiŋ, i be siloolu kaŋ, maybe tumandoo wolu le si, or a la family member, or a la saatee diŋ ɲoolu, haa. Because the only way ka moolu bondi UDP ka i samba, ko i ko ate le mu youth mobilizer ti, a niŋ UDP le ɲanta kuyaa la. Niŋ a niŋ UDP ye keloo soto, wo dulaa to, moolu be soto la minnu be bula la a nooma. Bari niŋ i talata peace le la, woto coocoo maŋ ke rek, a wulita somandaa ɲaakuu a taata Barrow. Barrow be jikiriŋ ne ko youth mobilizer miŋ mu a ti, niŋ ŋa a samba naŋ, youth jamaalu be bula la a nooma? No. Youthsolu te bula la a nooma. Because Gambia ye system le soto miŋ ye a loŋ niŋ i lafita moolu koo la jaŋ ka i samba jaŋ, ali be fitinoo le mamandi la. Doolu bi taa la le. Bari Sabally la taa tentiŋ, a niŋ a bulu kenseŋo le taata. Anduŋ a te microphone muta noo la ka diyaamu fo moolu ye convince ka naa a nooma. Haketu, a ye kumoolu minnu fo Barrow ma. So UDP be laariŋ wo la nuŋ kunuŋ. So ate la move ka taa wo dulaa to, youths te soŋ na a la. So a ka muta le komiŋ safoo miŋ lakatita. I ye a siiti le doroŋ, bari niŋ i ye i soo a be duŋ na le, niŋ i ye i buŋ kidoo la a be duŋ na le. So Sabally a lakatita le. Lakatoo miŋ ye a loŋ ko daal a be diyaamu la le, bari a te moo samba noo la naŋ. Because a ye kumoolu minnu fo, niŋ Sabally ko a be moolu koo la ka i samba Barrow yaa, jumaa le be soŋ na? Moo te soŋ na. Anduŋ the only tenduŋ nuŋ niŋ a niŋ UDP dunta ɲoo la, i janjanta. Ahaa, wo de moolu be soto la minnu be bula la a nooma. Because moolu le convince ta minnu taata UDP. Wolu maŋ ke UDP diŋolu ti. So niŋ Sabally ɲoolu siifaalu naata UDP, niŋ UDP janjanta, fitinoo wulita, niŋ wolu bi taa, wo moolu minnu maŋ wuluu UDP, i taata UDP, wolu le be bula la Sabally nooma i niŋ a ye taa. Because kunoo miŋ wulunta, wolu le ka loo yiri bulu kiliŋ. Sabally mu tutu bantaŋo le ti UDP. Tutu bantaŋo doolu fanaŋ dunta UDP le, Sabally naata i tara jee. Niŋ Sabally niŋ UDP dunta ɲoo la, niŋ a bita a la, a niŋ wolu le bi taa ɲoo la, anduŋ wolu mu jamaa le ti, i siyaata le de. Minnu naata UDP, anduŋ i maŋ ke UDP diŋolu ti, i siyaata le de. Niŋ Sabally niŋ UDP dunta ɲoo la, i be a je la wolu be bula la a nooma, because UDP diŋo 100 pour cent. At this generation right now, minnu taata Barrow de, wo mu kutamaalu ti, wo ye a tara mansakundaa ɲiŋ be kutayaariŋ ne nuŋ. Bari right now, faliŋ bantaŋolu niŋ tutu bantaŋolu le be jee. Bari tutu bantaŋ diŋolu minnu dunta naŋ UDP maŋ ke faliŋ bantaŋolu ti. Maybe tumandoo niŋ Sabally niŋ UDP ye problemoo soto, wolu le be bula la Sabally nooma i ye taa, because itolu maŋ ke UDP diŋolu ti. But puru Sabally loo, UDP diŋo convince, UDP diŋo ye bula Sabally nooma. A ɲaa nte ɲiŋ ti. The only way ka moolu bondi UDP, niŋ i be problemoo soto la ali janjaŋ. But ka bo jee peacefully. I be ke la saafoolu ti miŋ lakatita. I te moo samba noo la. Fo niŋ i ye moo tomboŋ siloolu kaŋ de. You can a kuu analyse rek.